Сэк кості Ухта дорӧ юнармеечьяс бара на сувтӧдісны лагерь, медым петкӧдлыны ассьыныс кужӧм да вынсӧ. Тані котыртісны республикаса военно-патриотическӧй слёт, мый сиӧма Россияса Герой Александр Алексеевлы. Коді лоис вермысьӧн, тӧдмаліс Наталья Муравьёва. 130 юнармеец Ухта, Сыктывкар да Сосногорскысь чукӧртчисны Чуть ю дорӧ Россияса Герой Александр Алексеев нима республикаса военнӧй-патриотическӧй лагерӧ. ФСБ-са подполковник Александр Алексеев аслас олӧмӧн мездіс ассьыс ёртъяссӧ Чечняын боевикъяскӧд тышын 1996-ӧд вося августын. 2006-ӧд восянь сылӧн паметьлы сиӧм военнӧй-патриотическӧй слёт мунӧ чужанінас. Кык лун чӧж челядь петкӧдлӧны, мый вермасны водзӧ нуӧдны миян герой-офицерлысь делӧ. В команде попадают люди, которые... Командаӧ босьтӧны вынаясӧс, кодъяс волывлісны секцияясӧ, велавтӧм морт татчӧ оз веськав. Тӧрыт петкӧдлісны, кыдзи котралӧны ориентир серти, кымынкӧ кытш вӧчисны, локтісны финишӧдз. Юнармеечьяслӧн 19 команда медводдза лунас ордйысис ориентируйтчӧмын. Мӧд лунас петкӧдлісны военнӧй-прикладнӧй кужӧмлунъясын физическӧй вынъяс. Котӧртісны тшын пийті противогазӧн, перйисны мина, нуисны ранитӧмаӧс, шыблалісны гранатаяс. Самая, наверное, такая... Медся сьӧкыд да интереснӧйӧс биӧн веськӧдлӧм. Кык боец связь вылын, найӧ йитӧны телепонъяс, нюжӧдӧны кабель, и кык боец кыскалӧны снарядъяс. Военнӧй-тактическӧй ворсӧмъяслӧн федерация мӧд во нин лӧсьӧдӧ военизируйтӧм мытшӧдъяса визь. Медводз сійӧс венис Ухтаса 10-ӧд школалӧн команда. Асьныс челядь висьталӧны ошйысьтӧг: ми вермим. Юнармеечьяс шуӧны, тайӧ налы абу сӧмын слёт. Такие соревнования, они нас учат. Татшӧм ордйысьӧмъяс велӧдӧны миянӧс и венласьны, и ёртасьны мукӧд командаяскӧд, тайӧ тӧдчана. Тайӧ век жӧ патриотическӧй слёт, и Алексеев миян страналӧн патриот. Гырысь челядь котӧртӧны мытшӧдъяс вомӧн, а сэк кості ичӧтъяс ӧдйӧ разьӧны да чукӧртӧны автомат. Конкурсын жюри донъялӧ и автоматлысь тэчас тӧдӧмсӧ. Незаменимый опыт для ребят, для детей, то есть два дня пожить в лесу. Челядьлы тайӧ бур опыт: овны кык лун вӧрын, котравны. Тані тшӧтш мужество урок вӧлі, мыйкӧ выльтор тӧдмалісны. Гырысьяс бӧрся воис кад мунны тшын пийті, веськӧдлыны биӧн, нуны ранитчӧмаӧс ичӧт боечьяслы. Сосногорскысь кадетскӧй школа волывлӧ слёт вылӧ быд во, но таво медводдзаысь локтісны ичӧт арлыда кадетъяс. В этом году мы вот... Таво медводдзаысь вайим татчӧ ичӧтъяслысь команда, коркӧ и найӧ быдмасны, мед велаласны водзджык. Ордйысьӧмъяс бӧрын сёян кад. Сэк кості жюри арталӧ баллъяс, медым бӧрйыны вермысьӧс, кодлы сетасны кубок. Гоз-мӧд часӧн поводдя вежсис, палаткаяс кӧтасисны, но та вылӧ некод оз элясь. Финал вӧчӧны кывкӧртӧдъяс, и со вермысьыс Ухтаса ӧтикӧд номера лицейысь «Гюрза» отряд. Мы упорно тренировались. Ми тренируйтчим быд лун, кольччывлім урокъяс бӧрын и физкультура урок пыдди нуӧдім тренировкаяс. Челядь нӧшта ӧтчыд подулалісны Россияса нималана полководецлысь кывъяс. Сьӧкыд велӧдчигӧн кокни тышын. И Россияса Герой Александр Алексеев нима республикаса слёт отсалӧ быдтыны тушанас да ловнас вына том йӧзӧс. Знаете, вот такие мероприятия, они заряжают. Татшӧм мероприятиеяс, найӧ вайӧны выль эбӧс, аскиа лунӧ эскӧм. Миян зэв бур том войтыр, и миян страна зумыд киясӧн. Ми ньӧти ог майшась. И ньӧти оз ков майшасьны, мый во мысти Чуть ю дорӧ бара локтасны юнармеечьяс, медым петкӧдлыны асьсӧ, венласьны миян герой-земляклӧн кубок вӧсна. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал, Ухта.